วัสดีครับผมชื่ออาจารย์ฟิลผมมาจากอเมริกาถ้าผมพูดไทยได้คุณก็สามารถพูดอังกฤษได้ทุกอย่างที่คุณต้องการคือคุณที่ดีมาเรียนครับผมสิครับสวัสดีครับ This is Moscow. Good evening, everybody. Operating in the 19, 25, and 31-meter bands. Okay, hello students. I will tell you how to learn a language by listening to the radio. First of all, what is a radio? You think only old people listen to the radio? No, radio is a way for you to learn a language. Why is it a good way for you to learn a language? Because when you're watching a movie, your eyes tell you 50% of the story and your ears add another 50%. Okay, if you don't believe me, now we will watch one episode in Russian and you will not understand a single word and you can see how much you really understand. วันนี้เราจะมาเรียนภาษาผ่านจากการฟังวิทยุเพราะว่าการฟังวิทยุเนี่ยจะช่วยให้หูของเราสามารถเข้าใจภาษามากยิ่งขึ้นเพราะถ้าเกิดเราดูและฟังพร้อมๆกันสายตาของเราจะทำให้เราเข้าใจ 50% และการฟังจะทำให้เราเข้าใจ 50% แต่ถ้าเราใช้หูฟังอย่างเดียวเราจะไม่เห็นภาพดังนั้นโสตประสาทของเราเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจมากขึ้นมากกว่าเดิมДруг мой, но это все, делиться не будем, меняться тоже, и не приползай ко мне на коленях, если твой кусок слишком быстро кончится. Ты обязан со мной поделиться. Ну уж нет, делиться не будем. Меняться тоже, не приползай ко мне на коленях. Может быть, я свой кусок пирога и до завтра не съем. Буду сидеть на диване. Вот еще кусочек, который не касался пола. Ищи на своей половине. Не будь мелочным. Что у нас на ужин? So, as you could see through this video clip, language was not necessary for you. That's why when you're watching TV, you're not learning a language. When you're watching YouTube, you're not learning the language as much as you could through radio. And you don't need to buy a radio. You could go to special websites and you could listen to interesting radio programs. So in this section, I will teach you everything you need to know about learning language through radio. Let's start. ก็หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอภาษารัสเซียกันไปแล้วเราจะเห็นว่าถึงเราไม่เข้าใจภาษารัสเซียเนี่ยแต่ดูจากภาพของวิดีโอเราก็เข้าใจความหมายได้ไม่มากก็น้อยนั่นหมายความว่าการดูวิดีโอเนี่ยหรือการดูโทรทัศน์ไม่ได้ทำให้เราช่วยพัฒนาในการจับใจความในการฟังภาษาหรือเข้าใจภาษามากขึ้นดังนั้นจึงขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยหันมาลองฝึกทักษะภาษาด้วยการฟังวิทยุซึ่งคุณไม่ต้องไปหาซื้อออดิโอมาฟังแบบราคาแพงสามารถเปิดได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปหรือจาก YouTube Oh, thank you. Step 1. Find a radio station broadcasting in the language you are studying. If you live in an area where the language is spoken, you may find a local radio station just by scanning the dial. For example, if you want to learn Spanish and you live in many parts of the United States, there may be a local station broadcasting in Spanish. If you live in Bangkok, there are some stations broadcasting in English. If there is no radio station near you in the language you are studying, look online for internet radio stations. There are many possibilities available through live streaming nowadays. I will give links to the online radio stations.
Try to find a talk radio station or station that has talk radio style programming rather than just music. You can listen to music too if you enjoy it, but you'll learn language best by listening to speech. You may have to figure out how to search the web in the language you are seeking. If you know any native speakers who can help you, or your teachers, ask them to help you find station for you. If not, use a dictionary or online translator if you need to, and use search engine to search for the word radio and the name of a country region in the local language. Don't be afraid to guess a bit to navigate the sites once you arrive. You'll probably be able to find at least a few possibilities. For example, Voice of America, BBC, Radio Canada, Radio Australia, etc. เราจะมาหาสถานีวิทยุหรือคลื่นวิทยุที่พูดภาษานั้นที่เรากำลังสนใจอยู่ โดยคุณครูจะโพสต์ลิงก์ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วก็หาสถานีวิทยุที่เราสนใจแล้วก็เลือกฟังได้ Okay, step 2. Try a few different stations until you find ones that seem work best for you. Skip DJs who probably don't make much sense, even those who speak the language. For learning the language, you'll be better off if you can find a station that focuses on things like news, weather, call-in advice programs. Find a program that makes you want to listen. If politics is your thing, find a political talk show or news broadcast that covers political developments. If you're a huge soccer fan, tune in to the game. When you want to understand what's being said for reasons above and beyond learning the language, learning is easier if you like what you're listening. Sometimes you can find kids programming online which might have narration of stories or simpler dialogue that is easier for you to follow. I recommend using VOA. They use simple English. Also, there are some applications for phone that you can download to listen to VOA or BBC News in simple, easy to understand English. หลังจากที่เราหาสถานีวิทยุเป็นภาษาที่เราสนใจได้แล้วนั้นต่อมาเราก็ต้องมาดูว่าคลื่นไหนหรือสถานีไหนเนี่ยที่เป็นสถานีที่เราเนี่ยฟังแล้วรู้สึกว่ามันถูกใจกับเรามากที่สุดเพราะว่าบางคลื่นหรือบางสถานีวิทยุเนี่ยมันก็พูดภาษาที่เราเนี่ยกำลังสนใจเรียนอยู่เหมือนกันแต่ว่าดีเจที่เปิดคลื่นเนี่ยไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการพูดภาษามากนักหรือใช้เสียงโทนที่เราไม่ชอบดังนั้นการที่จะหาสถานีวิทยุที่เหมาะสมกับเราแล้วเราชอบด้วยเนี่ยจะทำให้เราอยากเรียนมากยิ่งขึ้นซึ่งคุณครูแนะนำเป็นแอปพลิเคชันของ VOA หรือ BBC เป็นบทสนทนาที่ง่ายและก็เข้าใจง่ายและเราสามารถมีบทสนทนาแบบนี้ได้ในชีวิตประจำวันStep 3. Set aside some time each day to listen. Even if you only listen for 5 or 10 minutes each day, you'll still be exposed to the language, and that's what you're trying to do. ต่อมาขั้นตอนที่3หลังจากที่เราเนี่ยได้สถานีดีเจที่เราถูกใจแล้วเราก็ต้องแบ่งเวลาในแต่ละวันว่าเราเนี่ยจะฟังกี่นาที5หรือ10นาทีต่อวันก็ได้อย่างน้อย Step 4.Don't worry if you don't understand anything at first. If you are only getting the occasional word, you are still getting something. Even if you don't understand a word, you are still hearing the intonation and rhythm, the sound and the flow of the language. As you progress, you will get better at picking out words and interpreting their meanings as they flow past at the speed of speech.This intonation and rhythm is also part of the accent that you will develop. ต่อมาขั้นตอนที่4ถึงเราจะฟังเรื่องหนึ่งหรือบทสนทนาหนึ่งแล้วเราไม่มีความเข้าใจมันเลยในตอนแรกก็ไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจมันแค่เราเนี่ยฟังมันต่อไปเรื่อยๆแล้วเราจะจับใจความได้เองว่าคำนั้นน้ำเสียงโทนนั้นเนี่ยมันน่าจะมีความหมายว่าอย่างไร 5. Use any contextual clues available to you to begin to understand what you hear.
One place to start is to listen to things that repeat. The call sign and the commercials repeat exactly, often with jingles that will help you distinguish them from one another. Use these things as bookmarks and jumping off points. Things like weather and traffic reports don't repeat exactly, but they are often quite repetitive in the sense that they will always be talking about sun and rain and delays on roads. The programs themselves repeat less, but you will still have some context if you figure out that the psychologist is on every day at 8. ต่อมาการเลือกบทสนทนาหรือหัวข้อที่ง่ายต่อความเข้าใจของเราในเริ่มแรกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราอยากเรียนภาษานั้นยิ่งขึ้นเช่นเราเลือกบทสนทนาเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศซึ่งครั้งแรกที่เราฟังเนี่ยเราอาจจะยังไม่เข้าใจบางคำเช่นคำว่า raining แปลว่าฝนตกครั้งแรกเราไม่เข้าใจเรากลับไปเปิดพจนานุกรมแล้วเข้าใจแล้วพอเรามาฟังรอบที่2เป็นข่าวของดินฟ้าอากาศอีกวันหนึ่งเราก็จะเข้าใจคำศัพท์ตัวนี้ raining เนี่ยแปลว่าฝนตกแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าในสภาพพยากรณ์อากาศของอีกวันนึงเนี่ยเป็น hard rain เราก็รู้แล้วว่า rain เนี่ยแปลว่าฝนตกและ hard เนี่ยหนักเราก็เข้าใจแล้วว่าเป็นฝนตกหนักดังนั้นเนี่ยการที่เราฟังบทสนทนาหรือหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราในตอนเริ่มเรียนภาษาแรกๆเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจภาษานั้นยิ่งขึ้นและทำให้เราไม่เบื่อกับมัน Step 6. Use contextual clues from the radio website. If you're listening to internet radio, see if the website has any shows as podcasts so that you can back up and listen to a segment several times. The repetition in listening is an important part of learning accurately. Also look around for transcripts of shows or even little blurbs that tell you what each show is. Even if the titles will give you something on which to build. If you are listening to the news, the website may well have articles about the same news items that you can refer to while or after you listen. Even headlines of the articles can be enough to give you a handle on the topic being discussed. ต่อมาหลังจากที่เราเนี่ยได้ฟังบทสนทนาบทหนึ่งเนี่ยเป็นประจำแล้วเราก็อย่าลืมเข้าไปในเรดิโอเว็บไซต์นั้นว่าเขาเนี่ยมีการบันทึกวิดีโอนี้ที่เราฟังไปแล้วเนี่ยสามารถกลับมาฟังใหม่ได้อีกหรือไม่ถ้าได้เนี่ยเราก็ไปย้อนฟังสิ่งที่เราเนี่ยไม่เข้าใจในตอนแรกเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับมันยิ่งขึ้นและบางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีสคริปต์เป็นเหมือนว่าวิดีโอเนี้ยเขาพูดอะไรบ้างแต่ละคำแล้วก็จะมีคำศัพท์หรือคีย์เวิร์ดเนี่ยเขาก็จะไฮไลท์ด้วยตัวสีดำหนาหรือสีที่มันแตกต่างกับตัวอื่นแล้วหลังจากตัวหนาเนี่ยมันก็จะมีประโยคยาวต่อมาซึ่งประโยคนี้เป็นเหมือนคำอธิบายคำศัพท์ที่เน้นไฮไลท์อันนั้นไว้ก็เข้าไปอ่านเข้าไปดูเพื่อทำความเข้าใจกับคำศัพท์มากยิ่งขึ้น Step 7. Don't worry about skipping words you don't know, especially at first. Looking up every word, even if you can spell it, is a motivation killer, and it's not too effective for remembering the words. At this point, you are listening for language in general way, not because you actually need the details of each caller's question. Get all you can from context. If you figure out the sense of a word for yourself, you'll understand that word as it is really used, and you won't need to think about that word as a translation of a word in your native language. You will also be far more likely to remember that word and be able to use it. Do look up word if you have heard it several times and you still don't understand it. Also look up a word if only one word or a few words are preventing you from understanding the larger meaning. If you don't understand all the words, choose the most common and the ones of interest or relevance to you to learn first. This strategy means that you will learn words in the order you need them. ต่อมาหลังจากที่เราเนี่ยได้ฟังบทสนทนาแล้วเรามีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นในครั้งแรกแล้วแต่ความไม่เข้าใจเนี้ยเราไม่ต้องพยายามไปหาคำตอบในครั้งแรกเพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการทำให้เราหมด
กำลังใจแรงจูงใจที่จะเรียนภาษาต่อไปถ้าครั้งแรกเราไม่เข้าใจก็ผ่านมันไปและไปฟังอีกรอบหรืออีกบทสนทนาหนึ่งก็ได้ที่เป็นบทสนทนาที่มีความคล้ายคลึงกันพูดถึงในเรื่องเดียวกันเช่นเกี่ยวกับสภาพอากาศเพราะว่าคำนี้ในบทสนทนานี้เราอาจจะไม่เข้าใจแต่เมื่อเราไปฟังกับอีกบทสนทนาหนึ่งและเขามีการบรรยายเพิ่มมากขึ้นทำให้เราเข้าใจคำศัพท์ตัวนั้นมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราเนี่ยฟังบทสนทนาหนึ่งแล้วมีคำหนึ่งที่เราไม่เข้าใจความหมายและคำนี้ทำให้เราไม่สามารถเข้าใจทั้งประโยคหรือทั้งคำพูดของคนนี้ได้เราก็สามารถที่จะเปิด dictionary ดูได้ว่าไอ้คำนี้แปลว่าอะไรแต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่แนะนำให้เปิดเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยโฟกัสกับการแปลทุกคำศัพท์จนเราไม่อยากจะเรียนภาษาอีกต่อไป Step 8. Try to understand a little more each time you listen. One day you might figure out that what you are hearing is a weather report. Over the next days, challenge yourself to pick out the words for sun, or rain, or degrees, and so on. Over time, work up to understand more and more what the weather forecast is in the place where the radio station is based. หลังจากที่ได้ฟังบทสนทนาเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองมาทำอะไรที่มันท้าทายความสามารถตัวเองก็คือการสรุปใจความสำคัญว่าบทสนทนานี้เราฟังแล้วเราได้อะไรกับมันบ้าง Step 9. Be patient and persistent. Languages are not small or simple, and learning a new language is a lifetime endeavor. Learn a few words today and way you learn them, and learn a few more tomorrow. Eventually, they will grow to add up to meaning, and it will get easier to understand and to add on to what you can understand. Find your own balance. It's ultimately up to you how much time to devote to listening, how much to devote to other efforts to learn the language, and how much time to devote to your language overall. The right mix is the one that works best for you. Don't get discouraged by what you don't understand. Instead, treat it as a challenge. You may find that the announcers speak clearly enough to understand, but that callers numbling across poor phone connections are unintelligible. You may grow to understand the newscast but have trouble understanding a rapid-fire sportscaster. Celebrate what you do understand and what you are learning, and don't worry too much about the parts that are still missing. การเรียนภาษาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือเรื่องยากเกินไปแล้วการเรียนภาษาใหม่ๆเนี่ยเป็นเหมือนการท้าทายให้กับชีวิตตัวเองเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่เคยได้เจอมาก่อนในชีวิตและเราก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อพูดภาษานั้นโดยตรงซึ่งทิปที่เราได้พูดมาในตอนแรกเนี่ยแต่ละคนก็จะมีความสามารถเนี่ยแตกต่างกันดังนั้นเนี่ยเราควรจะหาอะไรที่มันสมดุลอะไรที่มันเหมาะสมกับเราไม่ว่าจะเป็นเวลาในการเรียนเวลาในการท่องศัพท์หรือความเข้าใจของเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีความเร็วไม่เหมือนกันซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจมากกว่าเกี่ยวกับบทสนทนาที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการพยากรณ์อากาศแต่พอไปฟังบทสนทนาที่เป็นการพูดเกี่ยวกับกีฬาเนี่ยมันเป็นบทสนทนาที่เร็วทำให้เราอะคิดว่าตัวเรานั้นไม่เก่งแต่ก็อย่าไปคิดแบบนั้นเพราะว่าพวกบทสนทนาที่เกี่ยวกับการกีฬาเนี่ยเขาเหมือนรีบพูดให้ไวเพราะว่าอย่างเช่นนักบอลเนี่ยเตะลูกบอลเข้าโกลแล้วเราจะมาพูดช้าๆว่านักบอลเตะประตูเข้าโกลไปแล้วแบบนี้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็จะไม่ทันเหตุการณ์เพราะว่าคนดูเนี่ยมันเห็นไปแล้วว่าฟุตบอลเข้าโกลแต่คนพากย์เนี่ยยังไม่ถึงตรงนั้นเลยดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปวอรี่กับมันมากก็เอาเป็นว่าเราเข้าใจบทสนทนาเกี่ยวกับสภาพอากาศเราก็ควรที่จะภูมิใจว่าตอนนี้เราฟังเข้าใจเกี่ยวกับหัวข้อนี้แล้ว Step 10. Most of all, have fun. If it is drudgery, it will be hard to make yourself to do it every day. If it is fun, a game, a puzzle, something you look forward to, then you will be listening to more and richer broadcasts as the months and years go by, and one day you'll realize you understand the whole show. ก็ทั้งหมดทั้งมวลอะที่กล่าวมา
เราอย่าทำให้มันเป็นเหมือนเรื่องที่เราต้องทำเรื่องที่ต้องบังคับจิตใจพยายามคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สนุกที่เราชอบทำที่เราอยากทำเพราะถ้าเกิดเราไปต่อต้านมันจะทำให้เราไม่อยากเรียนเช่นเมื่อตอนสมัยที่เราเป็นเด็กมัธยมเราไม่ชอบที่จะทำการบ้านเราก็เลยต่อต้านมันเราก็เลยไม่ชอบการบ้านจงทำให้สิ่งที่เราไม่ชอบกลายเป็นสิ่งที่สนุกแล้วเราก็จะสามารถทำมันได้ดียิ่งขึ้นHarvard University and the Massachusetts Institute of Technology took legal action Wednesday against the United States government. The schools are seeking to overturn the Trump administration's new rule on international student visas. Under the rule, international students must take at least some of their college classes in person, transfer to U.S.-based schools with in-person classes, or leave the country. They will have to leave even if a health emergency forces their classes online later in the school year. The government will reject visa requests from international students at colleges or universities that only offer classes online. Immigration and Customs Enforcement, the federal law enforcement agency, announced the rule on Monday. The same day, many colleges, including Harvard, said all their classes later this year would be online. MIT joined Harvard to file the legal challenge Wednesday morning in Boston. They asked a federal court to bar ICE from enforcing the new rule. They called for the return of the March 13, 2020 exemption, which permitted international students to attend classes online while retaining their visa during the health emergency. In a statement, Harvard University President Lawrence Bacow wrote, "The order came down without notice, its cruelty surpassed only by its recklessness." He said the new rule was designed to pressure colleges to hold classes in person without regard to concerns for the health and safety of students and others. The rule, Bacow added, comes at a time when the United States has been setting daily records for the number of new infections, with more than 300,000 new cases reported since July 1st. At a White House event on Tuesday, President Donald Trump denounced plans from Harvard and other colleges to hold classes online. "They ought to be ashamed of themselves," he said. "That's called the easy way out." The new rule affects about 5,000 international students at Harvard and nearly 4,000 attending MIT. In all, nearly 400,000 students received the F1 or M1 visa in the 12-month period ending in September 2019. Louis Picard is a second-year doctoral student in experimental physics at Harvard University. The Australian told Reuters that having to leave would completely put a roadblock in my research. He added, "There's essentially no way that the work I am doing can be done remotely. We've already had this big pause on it with the pandemic, and we've just been able to start going back to lab." Aparna Gopalan comes from India. The fourth-year anthropology doctoral student at Harvard said telling students to attend other universities for in-person classes was not realistic. "You can't transfer in July. That's not what happens," she said. Benjamin Bing from China was planning to study computer science at Carnegie Mellon University in Pittsburgh. He said he no longer feels welcome in the United States
and is looking at the possibility of finishing his study in Europe. I feel like it's kicking out everyone, he said of the United States. We actually paid tuition to study here, and we did not do anything wrong. I'm Jonathan Evans. Picture this. You're planning a 6-week trip to Central America. It'll be the experience of a lifetime. You want to be ready. You need to learn Spanish. After all, it's the perfect opportunity to practice. After several weeks of studying, you're starting to feel quite comfortable with the language. You understand a lot of what you read and you can easily shape several sentences in your mind. You start to imagine those first conversations in the rainforests of Costa Rica, where everything goes as planned. All that study time will finally pay off. But when you finally do get to your destination and speak to the native speakers for the first time, you can't understand much at all. Śledzisz budaka te wupa? What's going on? This doesn't sound like anything I've learned. This can feel like a real slap in the face. This can happen if you haven't familiarized yourself enough to the way native speakers use the language. Luckily, there are several ways you can avoid this deceptive experience. No worries, all that hard work is not in vain. You just need to adapt. In this post, we will talk about how you can train your ear to the native way of speaking by listening to radio, podcasts, and stand-up comedy. Talking to real people on the street is way up there in the grand language learning difficulty scale. The problem is that while obviously essential for learning, you might have been exposed to too much exceptionally well-pronounced recordings. When you're first learning a language, it is crucial to learn with material that is slow and clearly enunciated. Otherwise, you'll drown and likely give up. But the truth is that people have all kinds of different accents. Plus, they often use unfamiliar local expressions and don't always articulate very well. In a previous post, we talked about listening to audiobooks because they usually have proper diction and clear enunciation, which is ideal for learning. Now, we also recommend listening to radio, podcasts, and stand-up comedy for the exact opposite reasons. Fast speech, bad diction, and lots of mumbling. Listening to radio and podcasts can be a nice stepping stone to get used to the speed of the language. Talk show hosts often have a good voice, but they usually talk similar to regular folks. Radio can be an excellent tool if you want to become familiar with a particular dialect or accent. Depending on the region of the show, you will hear certain accents and learn tons of local expressions. You can listen to radio stations from all over the world directly from your web browser or mobile app. A quick Google search will allow you to easily find multiple stations that may interest you. Alternatively, you can also download and listen to podcasts through your device. There are tons of different sources out there. Simply choose a topic that meets your field of interest. Another major advantage of listening to radio stations is the immersive and cultural aspect. You'll hear the local news, laugh at some jokes and interactions, discover amazing events, but also perceive the area's social and political issues. It can be a truly enriching experience. You can also familiarize yourself with native speakers by listening to stand-up comedy. You'll come upon all sorts of original jokes and unique humor from the comedians. Sure, it may be hard to understand the jokes at times because of all the cultural references, but it can be a very positive and effective way to learn once you reach a certain level. If you're just getting started, however, we recommend sticking to material that is clear and easy to understand. Listening to foreign radio, podcasts, and stand-up comedy requires a strong foundation before it can be truly effective. But as you get more advanced, you'll eventually need to increase the difficulty of what you listen to in order to comfortably understand native material. You should always try to choose material that is slightly above your current skill level. Challenging yourself is the best way to avoid hitting plateaus in language learning. Finding that perfect balance between feeling comfortable and duly challenged is one of the best ways to make sure you always improve. If you liked our video, be sure. Connor, if you're listening to this, you are the resistance. John Connor. We gotta find this guy.